Croeso gynnes iawn i chi y bore yma. Dim cweit adeg troi clociau, nag di? So, pawb ar amser y bore yma. Croeso i Caleb. Nôl o'r coleg am chydig o amser. Ti'n clywed? Nagwyr? Ti'n clywed? Oce. Croeso. Gobeithio ni wedi mwynhau gwylio Pasg. Mae rhai wedi ymddiherio ar gyfer bore yma, a diolch am y gefnogaeth. Felly, chydig o goeddiadau, ie? Mae'n astudiaeth heno am 6. Bwriad gan Rodri ydy mynd trwy darnau gwahanol yn y Beibl sy'n cyfeirio at pam oedd rhaid i Iesu Grist farw i fynd i'r groes. Nos Fercher, cyfar y gweddi, Hanri 7 ym Modlondeb. Diolch i ni am y croeso. Rhif 1, pen draw, ynddo. Ie. Dim i gyd, nac i, mae jyst... Wedyn bore di gwneud groglith cyfarfod yma am hanner 10. Rodri fydd yn arwain hwnnw, ac wedyn Sul nesaf hefyd Rodri yn arwain bore Sul y Pasg. Felly, jyst chydig o goeddiadau i'ch atgoffa chi. Dwi'n meddwl, does da ddim byd arall. Does da ddim ysgol Sul bore yma na ysgol Sul chwaith bore dydd Sul nesaf. Ond mae yna gyfle, os ydych chi eisiau mynd â plant drwodd fan draw, mae'r stafell yna ar agor. Gael fynd chi i sefyll, os gwelwch yn dda, i ni cael darllen yr salm yma. Mi wnaethon ni ddarllen yr un salm chydig o wythnosau yn ôl, pan o'n i fan hyn. Ond mae gwirionedd y geiriau yn dal i fod yn gywir yn tydi. A wedyn newn ni aros ar ein traed felly i ganu'r emyn gyntaf. Mi ddown ni at hynny mewn chydig. So, salm 100. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar. Addolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw. Fe angwnaeth, a'i eiddo ef ydym. Ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i'w mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Felly gawn ni ganu gyda'n gilydd addolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr, y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a addolwn ni.
Dwi am ddarllen y darn dyn ni'n mynd i cyfeirio ato fo. Dwi'n mynd i gyfeirio ato rhywfaint y bore yma. Allan o Efengyl Marc, pennod 7. Na i ddarllen fel mae'n deud ar y sgrin yr 8 adnod cyntaf, wedyn neidio ymlaen i adnod 17, tan ddiwedd y paragraff. Felly, Marc pennod 7. Ymgasglodd y Phariseaid ato, a rhai ysgrifenyddion oedd wedi dod o Jerusalem. A gwelsant fod rhai o'i ddisgyblion ef yn bwytau bwyd a dwylo halogedig. Hynny yw, heb ei golchi. Oherwydd nid yw'r Phariseaid, na neb o'r Iddewon yn bwyta heb olchi ei dwylo hyd ar addwrn, gan lynu wrth draddodiad yr hynafiaid. Ac ni fyddant byth yn bwyta ar ôl dod o'r farchnad heb ymolchi. Ac y mae llawer o bethau eraill a etifeddwyd ganddynt i'w cadw megis golchi cwpanau ac ystennau a llestri pres. Gofynnodd y Phariseaid a ysgrifenyddion iddo, pam nad yw dy ddisgyblion di yn dilyn traddodiad yr hynafiaid, ond yn bwytau bwyd a dwylo halogedig. Dywedodd yntau wrthynt, da y proffwydodd Eseia amdanoch chi ragrythwyr fel y mae'n ysgrifenedig, y mae'r bobl hyn yn fy anrhydeddiau gwefusau, ond y mae eu calon ymhell oddi wrthyf, yn ofer y maint yn fy addoli, gan ddysgu gorchmynion dynol fel athrawiaethau, yr ydych yn anwybyddu gorchymyn Duw ac yn glynu wrth draddodiad dynol. Ac wedyn, ymlaen i adnod 17. Ac wedi iddo fynd i'r tŷ oddi wrth y dyrfa, dechreuodd ei ddisgyblion ei holi am y ddameg. Meddai yntau wrthynt, a ydych wythau hefyd yr un mor ddiddeall. Ond i welwch na all dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan ei halogi. Oherwydd nid yw'n mynd i'w galon, ond i'w gylla, ac y mae'n mynd allan i'r geidi. Felly y cyhoeddodd ef yr holl fwydydd yn lan, ac meddai, yr hyn sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. Oherwydd o'r tu mewn, o galon dynion y daw allan feddyliau drwg, piteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trachwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, ynfydrwydd. O'r tu mewn y mae'r holl dragau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Dyw yn helpu ni felly wrth i ni ystyried rhai o'r geiriau sydd yn y darn yna i'w ogoniad ef ei hun. Gawn ni jyst plygu pen mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti am cael dod yma gyda'n gilydd y bore yma. Ac yn gofyn am gymorth i ddod ger dy fron di a chalonau cywir y bore yma. Calonau sydd wedi cael ei golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd dyna yr unig ffordd y gallwn ni ddod atat ti o Dduw ein Tad. Ein bod ni yn cyfadde, ein drwg, yr pethau dyn ni'n meddwl sydd yn anghywir, y pethau dyn ni'n i'w wneud sydd yn anghywir, yr meddyliau gwahanol na sydd yn dod ar ein traws ni. O Dduw ein Tad, dyn ni'n pledio felly bore yma, bod yr arglwydd Iesu Grist wrth i ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist yn maddau ein holl bai ni ac yn ein derbyn ni, a dyfod ti o Dduw yn ein derbyn ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Felly arglwydd, dyn ni'n gofyn am gymorth bore yma ac yn wrth i ni feddwl am yr tymor yma y flwyddyn a'r be fyddwn ni'n meddwl yn wir amdano fo, bod ni'n meddwl amdano fo trwy'r flwyddyn i gyd, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi bod yn ifydd a mynd i'r groes, a hynny i achub y ddynolryw. Oedd yr angylion yn cyhoeddi ar ddyfodiad Crist, wel dyma waredwr y byd.
A da ni arglwydd yn edrych ymlaen y dystiolaethau i ddathlu gyda'n gilydd a'r bore Gwener Gogledd hefyd i ddathlu y ffaith dy fod ti wedi marw, a nid yn unig marw, ond marw drosom ni. Ein bod ni arglwydd yn cyffesu y bore yma. Mae yn unig trwy'r arglwydd Iesu Grist y gallwn ni derbyn calon lan, calon sydd yn teimlo o'r un y gwaed yn effeithio ar ein bywydau ni. Felly, o ddim yn tad, ni'n cyflwyno hyn yn i ti ac yn diolch i ti am yr wythnos sydd wedi bod, am yr holl fendithion sydd wedi dod o thlaw ac yn cyflwyno'r wythnos yma i ti, beth bynnag y byddwn ni'n neud yr wythnos yma i ti'n cynorthwyo ni i fyw ar dy glod a bod yr hyn da ni'n mwynhau oherwydd ei bod e'n wylio ysgol, bod ni'n mwynhau hynny, bod yr amser yma yn gallu bod yn gyfnod o ymlacio a gorffwys, yn gorfforol a falle meddyliol hefyd. A hefyd arglwydd bod ni'n gallu gorffwys yn yr iechydwyriau sy'n dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Felly o ddim yn tad, a wneud i fod gyda ni wrth i ni fyfyrio yn dair. Ni'n cofio am eraill sydd yn pregethu, a Dafydd yn tan y coed y bore yma. A bydd Rodri yn Llandygau y prawn yma, ac wrth i ni ddod a astudio y gair gyda'n gilydd. Da ni yn arglwydd angen dy ysbryd glân i agor y gair i ni, ac i eneinio'r gair, ac i oleio ein meddyliau, ac i feddalhau ein calonnau. Felly derbyn nawr ein diolch wrth i ni weddio hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gawn ni ganu gyda'n gilydd felly yr ail emyn, a wedyn ar ôl ni ganu gall geith y plant ddod ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe, hardd y dyrchafedig yw. Dewch canwn unau glod i roen ar orsedd nef, ymgrymwn ger ei fron, a ddolwn neb ond ef.
Wel, plant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Jyst i gael sgwrs bach. Beth sy'n gweld chi bore yma? Pawb ar wyliau. Dach chi'n mynd edrych fel beth chi ar wyliau? Wedi codi rhi gynnar bore yma, do? Isio lei yn bore yma, ie? Dach chi wedi cael y profiad o pan mae yna gêm yn mynd i cael ei wneud, a mae yna angen dau dîm. A wedyn, mae rhyw oedolyn yn ei doethineb yn penderfynu, gei di fod yn capten, tîm A, tîm B. A mae'r capten yn dewis pwy mae eisiau bod ar y tîm. Dach chi wedi bod mewn sefyllfa fel yna? Ie? Ydych chi eisiau bod y cyntaf i gael ei ddewis, neu'r ola i gael ei ddewis? Yr ola? Ie, diddorol. Felly wahanol i fi, felly. Dwi'm yn gwybod. Di pawb gytuno fa yna? Na. Okay. Ond yn aml iawn, felly mae'n gallu digwydd, Ynde? Dwi am ddeud hanes wrthych chi bore yma am, o'r Hen Testament, brenin yn cael ei ddewis. A'r brenin yma oedd brenin Dafydd. A wedyn, os dwi'n cael y llun gyntaf, dwi eisiau cyflwyno chi i y dyn yma. Da ni'n gwybod yn union be mae'n edrych fel, ond Samuel ydi enw, oedd e'n broffwyd. Oedd Duw yn siarad efo fo, ac oedd Samuel wedyn yn deud wrth bobl eraill beth oedd Duw wedi deud wrtho fo. A mae Duw wedi deud wrth Samuel, dydy Saul, y brenin presennol, mae e wedi troi yn brenin drwg, a dwi eisiau dewis brenin arall yn ei le. So dyma Samuel, y proffwyd, yn mynd, a mae Duw yn deud wrtho fo, i fynd i gyfarfod ar dyn nesaf yma. Jesse ydy'r dyn yma. Jesse, iawn. A mi godd gan Jesse nifer o feibion. Rwan te, o Duw wedi deud wrtho fo, dwi eisiau chdi i fynd, Samuel, ar gefn Asyn, mae'n siŵr bod oedd e'n tipyn o ffordd i fynd, i Bethlem oedden nhw'n mynd, a deud y gwir, dyna lle oedd cartre Jesse. Ac felly mae Samuel yn mynd ac olew efo fo. A gwn i ffeindio allan pam byddwr eisiau olew yn munud. Ti'n gwybod? Pam? Fo, ie, yn tipio'r olew ar ei benno. Eneinio, mae hwnna'n rhoi rhyw fath o arwydd. Mae dyma pwy mae Duw eisiau bod yn frenin. Felly, so mae Samuel yn cyrraedd lle Jesse, a mae'n gofyn, dwi wedi dod yma, a dwi'n mynd i ddewis un o dy feibion di, achos oedd Samuel ddim yn gwybod yn union pwy oedd yn mynd i ddewis. Felly, mae'r meibion yn dod o'i flaen o, gewch chi weld llun ohonyn nhw. Yma ni. A'r boi mawr yna yn y glas, sydd yn plygu i ddwylo fel yna, oedd yr hynna. A Samuel yn dweud, reit, dwi eisiau cyfarfod ar hynna, a wedyn gweithio lawr yn fengach, nes bod ni'n dod i'r fenga 1. Felly mae Eliab oedd ei enw fo. A mae e'n dod o flaen Samuel, a mae Samuel yn meddwl, mae hwn edrych yn hogi mawr, digon cryf, i fod yn second row yn tîm rygbi Cymru. Mae'n siŵr bydd hwn yn neud brenin da. Dyn ni eisiau rhywun cryf i'n harwain ni. A mae Duw yn deud wrth Samuel, na, nid hwn dwi wedi dewis. A na i ddeud chi mewn munud beth oedd Duw wedi deud wrtho fo. So, dim Eliab, dim yr un hynna, yr un tal, cryf. Ac wedyn mae Samuel yn mynd i weld pob un, mae yna 7 ohonyn nhw fan does, pob un ar ôl y llall, a mae Duw yn deud wrthyn nhw, na, dim un o'r rhain. Dim un o'r rhain. So, beth ydych chi'n meddwl i'r cwestiwn nesaf mae Samuel yn mynd i ofyn? Ie. Yna fo. A dim ond 7 mab sgyn ti? Sgyn ti fwy o feibion? A mae... Wel, be wedodd
Jesse. Ie. Ie, dyna fo. Mae rhywle allan yn edrych ar ôl y defaid. Wel, dewch â fo yma, sgwelwch yn dda. Felly, mae gyrru gwas i nôl Dafydd, a mae Dafydd yn dod allan yn yr haul. Oedd e'n tipyn o liw haul ar ei groen o, siwr o fod. Chydig bach o sunburn ac yn y blaen. Ac oedd ddim yn edrych yn smart iawn. A mae Dafydd yn dod o flaen Samuel. A mae Samuel yn dweud, hwn di'r un. A mae Duw eisiau i fod y frenin ar Israel. Ac felly, dyma Dafydd yn dod. Yn llun o Dafydd. Okay. Dwi'n bod os ydy'n edrych yn hynod y golygus, dwi'n edrych yn hynod y gryf, ond oedd Duw wedi deud o Samuel, hwn dwi wedi dewis i fod yn frenin. Ac felly mae Dafydd yn cael ei eneinio, fel oedd ar yn deud, ac mae e'n wedyn yn dod i fod yn frenin. Reit, dwi eisiau dangos adnod i chi wan, reit, chydig o eiriau, achos dyma beth wedodd Duw wrth Samuel. Pan oedd yn edrych ar y dyn cryf, Eliab, mab hynna. Tydi Duw ddim yn edrych ar bethau yr un fath y mae pobl. Iawn? A mae pobl yn edrych ar y tu allan. Okay? Os da ni eisiau dewis rhywun i tîm pêl-droed, neu tîm rygbi, da ni eisiau rhywun sy'n gryf ac yn dal lle, dwi'n yn gwybod, neu yn hynod y gyflym. Ond nid fel yma Duw yn edrych. Mae pobl yn edrych ar y tu allan, a mae'r arglwydd yn edrych ar sut berson ydy rhywun go iawn. A mae'n dweud wedyn, mae'r arglwydd yn gweld beth sydd yn y galon, beth sydd tu mewn i ni. Hwna ydy'r peth mwyaf pwysig. Nid y ffaith bod chi'n gryf, right? Neu hynod o golygus, nid hwnna ydy'r peth mwyaf pwysig. Peth mwyaf pwysig ydy beth sydd yn ein calon ni. Achos mae hwnna yn deud ni pa fath o bobl ydyn ni. A dyna beth dyn ni'n mynd i feddwl amdano fo bore yma, wrth i ni ddod o flaen Duw. Mae Duw yn edrych ar y galon, right? A nid yn edrych ar y pethau allanol. Os rwy'n eisiau gofyn cwestiwn? Da chi wedi deall beth wy'n trio dweud? Do? Gobeithio ni? Da iawn. Da chi wedi gwrando dda iawn. Diolch yn fawr iawn. Gech chi fynd yn ôl i iste. Gawn ni symud ymlaen felly i gannu yr emyn nesaf. Dewch i weld frenin cariad, dewch i weld. Gwelwch goron ddraen o wisg a borffor drud, creulon groes ar ei gefn, gwawd y milwyr gwaedd y llu, unig ac heb gyfaill dringa at y bren, a ddolwn wrth ei draed. Dyma'r un dyn ni'n addoli. Dyn ni newydd canu addolwn neb ond ef. Dyn ni'n addoli Duw a'r rhodd yr arglwydd Iesu Grist. Addolwn wrth ei draed. Ma'n cwrdd i lyd a hedd. Ac fe olchir eog fyd gan gariad pyr. Yn bechod drosom ni o gad i'n deall hyn. Dofn frywiau cariad weiddant maddau dad. A ddolaf yr oen gas ei ladd.
Wel, chydig wythnos yn ôl, o'n i wedi cyfeirio chi at hanes yn Genesis 22 o Abraham yn mynd i mynydd Morea ac yn cymryd Isaac I fab. A nes I wneud 3 pwynt, a 3 pwynt yn sydyn felly ar y sgrin. Y thema oedd addoliad, a'r sgrin nesaf bod addoliad yn rhywbeth a mae'r unigolyn yn ei wneud. Abram oedd gorfod aberthu. A mae'n dod o galon person wrth ymateb I Dduw. Dyna pwynt cyntaf. Yr ail beth wedyn nes I ddeud oedd, nid oedd addoliad ym mhrofiad Abram ar fynydd Morea yn bleserus nac yn llawen. Os ydych chi'n cofio, oedd e'n gorfod mynd yna I offrymu. Wel, dyna oedd Duw wedi gofyn iddo fe wneud I offrymu Isaac. O hwnna ddim yn brofiad bleserus nac yn llawen. A trydydd pwynt wedyn, bod I fuddod Abraham yn deillio o'r ffaith bod Duw yn golygu llawer iawn I Abraham. Felly beth oedd Abraham yn gwybod awgeri profi am Dduw fel ei fod yn barod I wneud yr union beth roedd Duw yn gofyn iddo wneud o Duw yn cadw ei air. A nes I ddeud ar ddiwedd y bregaeth yna, mae'n siŵr bod yna fwy na hyn I addoliad. Ac felly dyma fi yma yn gwneud rhyw fath o sequel i'r bregaeth yna. Ac oedd gen I rhywbeth mewn golwg, a oedd rhywbeth I wneud efo beth yn ei wneud yn ein haddoliad. Dyna beth oedd yn ymhenni, ac wrth I fi ddechrau meddwl, ac wrth I fi ddechrau darllen adnodau gwahanol, oedd yn meddwl ni yng nghalon ni'n cael ei gyfeirio at, neu gyfeiriau gwahanol, na beth oedd yn mwriad I yn y lle cyntaf. Dwi'n ymddiheuro ar un olwg, os be dwi'n deud yn amlwg, ond dwi'n meddwl bod effeithiau neu oblygiadau yr hyn dwi'n trio deud y bore yma yn rhywbeth sydd yn gorfod mynd yn ddofn i'n bywydau ni, i'n personolaethau ni, i'n calonau ni a cael ei weithio allan gogoniant I Dduw. Wel, I ddechrau efo addoliad, prif ystyr yn y Beibl o gair addoli ydy plygu lawr, ymostwng o flaen rhywun, cydnabod awdurdod. Mae hefyd yn y gair yna gyfeiriad at cusanu llaw brenin. A mae'n debyg, a dwi'n credu bod e'n actually'n digwydd rwan, ond pan mae prif weinidog yn dod i'w swydd a mae'n mynd o flaen y brenin, mae'n sôn bod e'n mynd i'r palas I gusanu llaw y brenin. Dwi'n meddwl bod hwnna'n digwydd yn llythrenol dyddiau yma, oedd arfer digwydd blynyddoedd maith yn ôl, ond yn sicr maen nhw'n ysgwyd llaw, ac wrth wneud hynny, mae'r prif weinidog yn cydnabod awdurdod y brenin, pledge allegiance mewn gwirionedd, i'r brenin, cydnabod yr awdurdod yna. A felly dyna beth sydd wrth wraidd y gair addoliad fan hyn. Felly, dyma dechrau edrych ar rhai gyfeiriadau yn y Beibl. Ac un o'r adnodau cyntaf, nid cwaith yr adnod cyntaf, ond hwn oedd yr un oedd yn cymryd yn sylwi yn bersonol be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddeud, ac mae'n cwotio y proffwyd Eseia, a mae'n sôn am y Phariseaid, a mae'n deud hyn, mae'r bobl hyn yn fy anrhydeddu a'i gwefusau, ond mae eu calon ymhell o ddiwrthydd, yn ofer y maint yn fy addoli. Oedd y Phariseaid wedi sylwi bod y disgyblion yr Iesu, dilynwyr yr Iesu, wrth ddod o'r farchnad, ddim yn gwneud yr peth traddodiadol o olchi dwylo. Nawr, tydi hwn ddim yn golygu bod y disgyblion yn bwyta bwyd efo dwylo budur.
ond oedd y mater o draddodiad oedd rhaid wneud hyn mwyn cymryd bwyd. Y concern sydd gan yr arglwydd Iesu Grist ydy nid am yr hyn sy'n digwydd yn allanol, ond beth sy'n digwydd yn fewnol. A dwi'n meddwl bod yr arglwydd Iesu Grist yn dysgu ni fyma beth sydd ddim yn addoliad. Zero neu ofer, dim, golygu dim i'r weithred o addoli, a mae'n deud anrhydeddu a'n gwefusau, os nad oes addoliad yn digwydd yn y galon, y tu mewn i ni. A mae'r bobl hyn, mae'n deud, yn fy anrhydeddu a'i gwefusau, yn y llanol, maen nhw'n edrych yn ffain. Ond mae eu calon ymhell o ddiwrthyf. Be mae'r Iesu ni ddeud? Gwrs ni ddod yma bore yma. Dyn ni wedi mwynhau y canu'r emynau sydd wedi cael ei wneud. Dyn ni wedi darllen o'r gair. Dyn ni'n dod i wrando. Mae'r pethau allanol ar un olwg yn ddim os nad i'n coloni ni yn y lle iawn. Dyna be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddeud. Felly, wrth i fi feddwl am lle o'n i bwriadu mynd, mae'n trywydd y bregaeth felly'n cymryd twrn bach gwahanol. Ac i feddwl mwy am y galon. Be mae'r Beibl yn ei olygu wrth y galon? A mae yna lawer iawn o gyfeiriadau at y galon yn y Beibl. A mae fel petai y Beibl yn disgrifio y galon fel y control centre arno ni. Bod pob peth sydd yn dod ohono ni yn dod o'r galon, yr hyn sydd yn gwneud ni yn ni. Mae'n debyg does na ddim gair yr ymenydd, y brain, yn y Beibl. Allwch chi gywiro fe os ydych chi'n eisiau, ond dwi ddim yn meddwl ni. A dyn ni'n meddwl am yr ymenydd, yn dyn ni, lle mae gwybodaeth yn dod i fewn, dyn ni'n troi o'n gwmpas yn ein meddwl ni, a dyn ni'n trio gwneud penderfyniadau. Ond yn y Beibl, mae'n sôn am y galon. Nawr, dwi'n gwybod, o'n i siarad efo Ffion cyn dod i fewn bore yma. Mae Beibl William Morgan yn defnyddio lot o'r gair galon. Mae'r cyfeithiad sgynnon ni fan hyn yn newid y gair galon i meddwl. Dwi'n yn siŵr iawn beth yw'r rhesymau am hynny, a nid yn lle fi hynny. Ond dwi wedi trio sticio i'r gair galon, oherwydd a da ni'n dal i ddeud, mae gennym ni ddywediadau yn does am beth sy'n digwydd yn ein calonau ni, fel yn ein bod ni. Dwi ddim yn meddwl bod pobl yr Hen Testament, neu sicr y Beibl, ddim yn gwybod dim am y galon go iawn, yr un sy'n pwmpio gwaed. Dwi'n credu oedd nhw'n digon o gwmpas i pethau i ddeall. Os nad oedd y galon yn pwmpio gwaed, oedd rhywun yn stopio byw. Mae hanes yn does am Abigail yn mynd i weld Dafydd, gŵr Abigail o'r Nadab. Yn stori Nabal. Oedd Nabal wedi upsetio Dafydd. Oedd Dafydd yn mynd i dod i Nabal y sortio fe allan. Oedd ei fywyd mewn peryg. Abigail yn mynd at Dafydd ac yn troi sefyllfa. Ac wedyn mae Abigail yn dod nôl at Nabal. Wedi gadael ar ben ei hun ac oedd wedi cael parti mawr yn y tŷ a oedd wedi meddwi gyda'i ffrindiau. So mae Abigail yn cyrraedd y tŷ a mae'n penderfynu, mae gymaint o stad ar Nabal. Dwi ddim yn mynd i siarad efo fo yn y cyflwr yma. Dwi'n mynd i adlau tan bore wedyn. So trannoeth mae'n deud yn cyntaf Samuel wedi Nabal sobri. Dywedodd ei wraig yr hanes wrtho ac aeth ei galon yn farw o'i fewn. Ac aeth yntau fel carreg. Ac mewn chydig o ddyddiau, oedd e wedi marw. Mae'n swnio i fi fel trawiad calon. Ond dyn ni'n hollol siŵr.
Dwi wedi sôn am y galon ffisegol, mae hwnna'n cynnal ni. Ond mae yna rhywbeth llawer mwy yn digwydd yn y galon. O'n i'n cael yn cyfeirio at adnod yn Deuteronomium, a dyma'r geiriau yn yr Deuteronomium 6, a mae hwn yn weddi yr oedd pobl Israel yn gweddio bore a nos o flaen Duw. A mae'r weddi yna yn dod o'r chymyn Duw iddyn nhw wneud hynny. Duw yn gofyn iddyn nhw atgoffa eu hunain a dyma beth mae'r adnod yn dweud, gwrando o Israel, y mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd, car dy arglwydd y Dduw, a'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl nerth. Y mae'r geiriau hyn yr wyf yn ei gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. I ti gymryd nhw mewn. Nawr mae'r gair gwrando yn yr iaith gwreiddiol yn shama. So mae Duw yn dweud shama o Israel, gwrando o Israel. A mae ystyr y gair yma'n golygu yn gyntaf gwrando, so actually clywed, ac wedyn gweithredu ar yr hyn mae rhywun yn ei glywed. Mae hwn yn atgoffa fi o Ann yn deud wrtho fi adre, Dafydd, mae nos iau, mae eisiau rhoi'r bins allan ar gyfer dy Gwener. So dwi wedi eistedd yn y stafell drws nesa, a dwi wedi dweud, iawn. A dim symud. A mae Ann yn deud wrtho fi, ti di clywed? Do, medda fi. So, chydig o funud yn mynd heibio. Wedyn mae'n deud, nes ti wrando a beth o'n i'n deud? Wrth gwrs, unwaith mae'r gair gwrando yn dod, mae hwnna'n golygu up a fi, a wedyn mynd ar bins allan. Yr un fath o beth sy'n digwydd fan hyn, y gair gwrando. Mae Duw yn gofyn, gwrando o Israel, cymryd y wybodaeth i fewn a gweithredu arno fo. Dyna beth yw ystyr y gair yma. So mae'r clywed nid yn digwydd yn y pen yn unig, ond mae'n gorfod digwydd fan hyn yn y galon. So be mae'r Beibl yn deud, beth sy'n digwydd yn y galon? Mae'n lot o gyfeiriadau bach, da chi jyst dilyn nhw. Nifer ohoni'n dod o diarhebion. Beth sy'n digwydd yn y galon? Nid yn y menydd wan, ond yn y galon yn ein bod ni. Mae diarhebion yn deud, yn fwy na dim, edrych ar ôl dy feddwl, so cyfeithiad fyma, calon yn Beibl William Morgan, edrych ar ôl dy galon oherwydd oddi yno y tarf bywyd. Beth bynnag sy'n dy galon di sy'n dod allan mwyn bobl cael gweld. Adnod arall yn Diarhebion 27, a mae'n dweud hynny, fel adlewyrchu'r wyneb mewn dŵr, os ydych chi'n cymryd dŵr neu gwydr, os ydych chi'n edrych ar hwnna, ydych chi'n gweld eich gwyneb eich hunan, fel yr adlewyrchu'r wyneb mewn dŵr, felly y mae'r galon yn ddrych i'r unigolyn. So mae'r hyn sy'n tu mewn i ni yn cael ei weld gan pobl eraill. Yn y galon, dyn ni'n gwybod pethau. Diarhebion adnod 18. Y galon deallus yn ennill gwybodaeth. Dyn ni'n cymryd gwybodaeth i fewn ac mae'n dod i fewn i'r galon. Yn Diarhebion 2, adnod 2, rhod y galon ar ddeall. Pwyso o mesur pethau. Cymryd y wybodaeth i fewn a pwyso o mesur a meddwl pethau drwad. Dwi'n gwybod ni'n defnyddio gair meddwl, ond mae'n gorfod gweithredu o'r galon. Yn y galon hefyd, dyn ni deall bod yna ddoethineb. Diarhebion 2 a pennod 10. Doethineb yn dod o'r galon, o'r tu mewn i ni. Felly gyda'r galon, dyn ni'n meddwl pethau drwad, yn ceisio gwneud synwyr o bethau sy'n digwydd, ond hefyd, yn y galon, dyn ni'n teimlo emosiwn, yn tydyn ni. Tristwch, yn gyfer hanes Hannah
Oedd hi'n drist I chalon, yn teimlo poen oherwydd ganddi ddim plant. A mae hi'n crio yn aml iawn, a doedd penina ddim yn help nag oedd yn y sefyllfa yna. A dyma beth mae gŵr Elcana'n deud wrth iddi. Hana, pam yr wyt ti'n wylo a gwrthod bwyta? Pam yr wyt ti'n torri dy galon? Yn y galon, dyn ni'n teimlo bethau. Ynde? So, dyn ni'n gallu teimlo ofn yn calonau ni. Ond hefyd, yn y galon, allwn ni brofi hapusrwydd a llawenydd. Jeremia yn deud, daeth dy air yn llawenydd I mi, ac yn hyfrydwch fy nghalon. Dyn ni'n llawenhau yn ein calonau ni. Felly, I adeiladu'r darlun, mae'r Beibl yn deall y galon fel, mae'n rhoi bywyd a chryfder corfforol. Mae'n gallu ni feddwl pethau drwodd. Yn y galon, dyn ni'n gwybod y gwahaniaeth rhwng daioni a beth sy'n ddrwg. Mae yna emosiynau yma, emosiynau cryf iawn o dristwch a llawenydd. Ac ar ben hynny, o'r galon y daw cymhelliad I wneud pethau. Mae llythyr at yr Hebreaid yn sôn am bwriadau a meddyliau dy galon. Ac o'r galon, dyn ni'n dymuno gwneud hyn. O'r galon, dyn ni'n dymuno gwneud y peth arall. Mae Dafydd ei hun yn adrodd y geiriau hyn. Ymhyfryda yn yr arglwydd a rhydd I ti ddeisyfiad dy galon. Be mae'n calon ni'n deisyfu am? Be dyn ni'n gobeithio am? Yn dod o'r galon, a mae Duw yn gweld hynny. Felly pan dyn ni'n sôn am y galon, dyn ni'n sôn amdano ni. Fel person. Y cyfan sy'n wir amdano ni. Yr hyn dyn ni'n gwybod. Yr hyn dyn ni'n penderfynu. Yr hyn dyn ni yn teimlo. Yr hyn dyn ni'n dymuno am. Mae'n dod o tu mewn I ni. Y galon I hun. Ond mae'n y broblem does. A fel dwi'n dweud, dwi'n ymddiheurio os dwi'n dweud pethau elfennol, ond maen nhw'n bwysig. Achos mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, fel dyn ni wedi darllen, o'r galon, o'r tu mewn, y daw allan feddyliau drwg. A mae'r rhestr yna, rhestr hir, faith, o bethau sydd yn dod o'r galon. Nid o'r meddwl, ond o'r galon, oherwydd nid yn unig dyn ni'n meddwl o bethau, ond dyn ni'n gweithredu'r pethau yna. A mae'r gweithred yna yn dod o'r galon. Ac os ydych chi'n darllen y rhestr yna, does dim daioni yna o gwbl nag oes. Dim daioni o gwbl. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud wrthoch chi a fi, a pawb, mae problem ein byd ni ydy problem y galon. Problem fi y bore yma ydy problem nghalon ni. Y chi yn fanna. A problem y galon ydy'r problem. A fel mae'r Iesu'n deud, yr hyn sydd yn ein calon ni sy'n diffinio ni, mae hwnna'n golygu bod ni'n gorfod wir meddwl, wel beth yw cyflwr ein calon ni? Beth yw cyflwr fy nghalon? Wrth i ni ddod ac addoli bore yma. Dyn ni'n addoli, fel yr arglwydd Iesu Grist, dyn ni'n anrhyddeddu Duw a'n gwefusen, dyn ni wedi wneud hynny bore yma. Ond ydy'r calonau ni yn bell o ddi wrth Dduw. Be mae Jeremia yn deud am y galon sy'n fwyau thwyll na dim, y tu hwnt I a chad, pwy sy'n deall hi. So ateb Duw yn ei air ydy, nid ych chi newid eich meddwl yn unig, ond mae rhaid I rhywbeth ddigwydd yn hanol eich bod chi. A mae'r arglwydd, mae Duw yn ei ddoethineb a'i drigaredd wedi addo hynny I bob un ohono ni, I chi ac I fyne. Geiriau allan o Ezekiel, ydych chi'n gyfarwydd yn nhw, a maen nhw'n geiriau hyfryd yn dyn nhw. Rhof I chi galon newydd,
a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhof i chi galon o gig. Rhof y ysbryd ynoch, a gwneud i chi ddilyn fy neddfau, a cadw fy ngorchmynion. Y galon o gig yna sy'n teimlo, sy'n agos at Duw, sydd â pherthynas gyda Duw, ac yn ymateb i'r ysbryd glân. A dyna mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud yn Iowan 4 ynde. Ond mae'r amser yn dod yma eisoes pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhai felly, efo colonnau yn agos at Dduw, a mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Felly wrth i ni roi ein hywyllus, ein meddwl, ac agor ein calonnau i Dduw, i wneud hynny yn ein bywydau ni. Mae hwnna'n golygu bod gyda ni feddwl hollol wahanol am Dduw, ac am yr ysbryd glân, ac am yr arglwydd Iesu Grist. Tydw i ddim yn mynd i fanylu am hynny. Ond mae yna mae gen i quote omlaen i fan hyn, sy'n dod o Cynta Corinthiad. Allai ddim peidio a darllen allan, tyd gwir, oherwydd dyma ymateb pobl Dduw. Dafydd sy'n fan hyn wedi dod ar arch yn ôl i Jerusalem, a mae'n ymateb i Dduw am ei drigaredd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Hynny yw, mae hwnna'n yn weithred allanol, ydy? Canwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Cyhoeddwch o ddydd i ddydd i echodwriaeth. Dywedwch am ei goniant ymysg o bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genedloedd. Dyma pethau sy'n cael ei ddeud yn allanol. Oherwydd mawr yw yr arglwydd. Mae yna rhywbeth wedi digwydd yng nghalon rhywun, does? Pan mae'n gallu dweud mawr yw yr arglwydd. Yn does? Nid llawer o bobl bore yma sy'n deud bod yr arglwydd yn fawr ac yn rhyfeddol. Mawr yw yr arglwydd, theilwng o fawl, ac mae i'w ofni yn fwy na'r holl dduwiau. Eilunod yw'r holl dduwiau'r bobl, ond yr arglwydd a wnaeth nef a dear. Mae yna shifft wedi digwydd yn hyn y does. O beth sydd yn y galon yn naturiol, o lle mae pethau drwg yn dod allan, a rwan beth sy'n dod allan ydy moliant i Dduw, oherwydd mae'r galon yma yn dechrau deall rhywbeth am Dduw, am Iesu Grist ac am yr ysbryd glân. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Worship the Lord in the beauty of holiness. Tydi hwnna ddim yn dod allan o galon garreg. Mae'n dod allan o galon gig, a mae Duw wedi gweithio ynddo fo. So beth sydd wedi digwydd? Fel bod rhywun yn gallu canu pob peth gwerthawr fi yn y mywyd i, pob peth yma'r byd yn brwydro i gael, pethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw'r cyfan, ers ennill Crist. Mae pob peth yn y byd yma yn ddim, os nad ydyn ni'n gwybod ac adnabod yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhywun sydd wedi dod i nabod a trystio yn yr arglwydd Iesu Grist, dyma y peth gwerthfawr. Perthynas ni gyda Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist, a mae pob beth arall yn wastraff. Beth sydd wedi dod â person i'r sefyllfa yna? Wel, mae yna wyrth mawr wedi digwydd yn does yn colonnau y Gristion. Goleuni yr Efengil yn dod i fewn i galon dywyll. Mae Paul yn disgrifio fo fel hyn yn 2 Corinthiad. Oherwydd y Duw a dywedodd, llywyrched goleuni o'r tywyllwch. Dyna beth oedd yn digwydd ar dechrau'r byd. Duw yn deud byddai'r goleuni, a mae goleuni yn dod i fewn. Yr un peth sy'n dod i fewn, pan mae Paul yn deud, y Duw wnaeth hyn, a lewyrchodd yn ein calonnau ni, i roi i ni oleuni gwybodaeth
am ogoniant Duw, fel dyn ni wedi dangos fan hyn, yn wyneb Iesu Grist. Mewn gair, nath Duw dod â goleini'r byd. Ac mewn gair hefyd, mae'n gallu deud yn ein colonnau ni, bydded goleini. Bydded goleini. A mae'r tywyllwch felly yn ein colonnau ni, y galon dywyll yna, y galon garreg yna, mae'r tywyllwch yn cael ei chwalu yn dydi. A mae goleini yn dod i fewn. Goleini Duw, goleini yr arglwydd Iesu Grist. A dyn ni felly, yn ein gwylod ein bod yn dweud, Duw, go ahead, gweithio yn fy nghalon ni. Dwi'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n diolch am y fyddeian sy'n dod ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Go ahead, gweithio yn fy nghalon ni, oherwydd rwy ti wedi gwneud y wyrth yma o dynnu allan y galon garreg a rhoi i mi galon o gig. Dwi wrth y modd yn cofio am hanes John Wesley. O dywediad o John Wesley wedi ddeud, dath e i'n meddwl i. John Wesley yn paratoi am y weinidogaeth, ac oedd e'n profi amheuaeth. Ac un bore, oedd e wedi darllen yn llythyr at y Pedr am yr addewidion mawr iawn y gwerthfawr. Oedd yn dod i rywun oedd yn credu. Ac gyda'r nos ar Mai 24, mae'n 24 fawrth heddiw, yn dydi? Mai 24, mae flwyddyn yn 1738, so mae tipyn amser yn ôl. Mi ath e i Street Aldersgate yn Llundain. A dyma be mae'n cofnodi, a dwi'n mynd i ddarllen yn Saesneg. Someone read from Luther's preface to the Epistle to the Romans. Nawr, da ni'n gwybod am hynny, ond da chi'n ffeindio fo, a dwi wedi ffeindio fo. Wonders of Modern Science. A mae'n dweud, about 8:45 p.m, chwarter i 9 gyda nos, while he, sef someone, was describing the change which God works in the heart through faith in Christ, I felt my heart strangely warmed. I felt my heart strangely warmed. I felt I did trust in Christ, Christ alone for salvation, and an assurance was given to me that he had taken away my sins, even mine, and saved me from the law of sin and death. Nid my mind was strangely warmed, my heart. Fan hyn, dyn ni'n teimlo bethau, yn y galon, a mae rhaid i Dduw newid ein colonnau ni'n does, i ymateb i efengil rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist. O mi nes i edrych ar y preface yma to the Epistle of Romans gan Luther, a dwi'n mynd i cwtio jyst brawddeg bach i chi. Mae'n hynod a dweud y gwir. A mae'n deud hyn, for through faith, trusting, believing, a man becomes free from sin and comes to take pleasure in God's commandments. Dyna chi newid, ynddo? Dyna chi newid. Lle mae dyn yn dod rhydd o bechod. Yr holl bechod yna sy'n dod o'r galon, a rhestr hir na oedd y Marc 7, yn dod o'r galon. Through faith, a man becomes free from sin and comes to take pleasure in God's commandments. Thereby he gives God the honor due to him and pays him what he owes him. Dyna chi addoliad yn dod o'r galon. Felly, i dechrau dod i ben, mae gen i un cyfeiriad arall i roi i chi. Am hynna'n dod o Rhufeiniaid 12. Sori, Rhufeiniaid 12. Am hynny, mae Paul yn deud, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosiriaethau Duw i ffrymu eich hunan, yn aberth byw sanctaidd a derbyniol gan Duw, felly rhowch iddo
addoliad ysbrydol. Be mae Paul yn annog fan hyn? Mae Paul yn annog addoliad ysbrydol. Mae e'n gyraddadwy. A mae angen anogaeth arno ni'n aml iawn yn does i wneud hyn. Ond dyma'r anogaeth. Yr anogaeth i offrymu ar sail tosiraethau Duw. Dyna lle mae pethau'n cychwyn. Duw sydd yn gweithio. Ar sail tosiraethau Duw. Mae cariad Duw yn dod ato ni. Mae newid yn calonau ni. Ac wedyn, nid yn unig bod ni'n derbyn hynny, y gwrando, y clywed a'r gwrando yn gorfod digwydd. Mae'n offrwm, mae'n bywyd ni'n cael ei offrymu, mae'n cael ei roi i Dduw. Cael ei gyflwyno. Pwy sy'n neud e? Offrymwch eich hunan. Dyna ni'n ôl i'r chi sy'n gorfod neud e, fi sy'n gorfod neud e. Yn addoliad personol. Mae'n aberth byw. Nid rhywbeth marw ydy'r aberth yma. Mae'n aberth byw, sydd yn fyw ymhlith bobl eraill. Do'n i ato ni mewn munud pan dwi'n dod i ben. A mae Duw yn gofyn ganddo ni i wneud hyn. Mae Duw yn gofyn i chi a fi i roi yn hunain. Oherwydd bod e wedi newid yn colonnau ni, bod e'n rhoi yn hunain yn aberth byw i Dduw. Mae'n gofyn i fi, ydy, Dafydd, rhod y hun i fi. Gofyn i chithau, rhowch eich hunan, rhowch eich calon, rhowch eich cwbl sy'n perthyn i chi i Dduw. Oherwydd os nad ydyn ni'n rhoi'r cyfan, dyn ni'n rhoi dim mewn gwirionedd, achos dyn ni'n dal rhywbeth yn ôl oddi wrth Dduw. A mae rhoi ein cyfan i Dduw yn troi yn addoliad. Felly, os yw fy mywyd i yn ddrych o beth sy'n fy nghalon i, fel oedd diarhebion yn deud, bydd fy wybodaeth i o Dduw yn mynd i ddod i'r amlwg yn bydd. Mi fydd fy mherthynas gyda Duw yn dod i'r amlwg i bobl eraill cael gweld. Mi fydd yng nghariad at Dduw yn dod yn rhywbeth gweledol i eraill. Mi fydd y modlonrwydd yn niw bod ni'n gwbl fodlon yn niw ac yn yr arglwydd Iesu Grist. Bydd hwnnw'n gweithio allan yn ein bywydau ni'n bydd. Yr hyn sydd yn y galon yn dod allan i weld i sylw bobl eraill. Bydd yn nibyniaeth gyfan gwbl ar Dduw am y cyfan sy'n perthyn i fi yn dod i'r amlwg. A bydd pobl yn deall ac yn gwybod hynny. Mi fydd yn nehead i fod yn debyg i Iesu Grist yn dod yn amlwg. Oherwydd dyna beth yw'n nymuniad i yn fy nghalon i fod yn debyg i'r arglwydd. Os Iesu yw fy unig drysor, bydd aw hynny i'r amlwg hefyd. Beth ydyn ni'n neud efo trysorau'r byd o gymharu yr arglwydd Iesu Grist yn drysor i mi. Y cyfan, fy mywyd oll, yn aberth byw i Dduw. Does dim rhyfedd bod y salmydd yn deud, crea galon lan yn of o Dduw a rhof ysbryd newydd cadarn yn of. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn yr gwynfydau yn deud, gwyn ei byd y rhai pur ei calon, oherwydd cant weld Duw. Felly, wrth feddwl am y ddoliad bore yma, dyna lle es i i'r galon. Ac gorfod meddwl am fy nghalon fy hun, ac yn amlwg eich calonau chi hefyd.
o feddwl be mae Iesu'n deud am wirfoddolwyr. Mae e'n dymuno bod ein colonnau nid yn bell oddi wrth Dduw, ond yn agos. A rhai sy'n dod yn agos ydy'r rhai yna sydd yn dibynnu'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist i newid y galon sydd tu mewn, a bod hwnnw wedyn yn cael ei roi yn aberth i Dduw. Felly gai jyst gadael chi efo'r adnod yma. Am hynny, yr wyf yn ymbil ar eich gyfeillion, a'r sail tosturaeth y Duw i offrymu eich hunan yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. Gawn ni plygu pen. Diolch. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am dair. Diolch am yr newyddion da sydd yn dod oddi wrth i ti. Ydy fod ti'n barod i wneud hynny mywydau pob un ohono ni, sef tynnu allan y galon garreg, i roi goleuni tu fewn i galon dywyll, i dod â chalon sydd yn farw ynglyn â dy bethau di yn fyw yn ysbrydol. O Dduw ein tad, diolch bod hynny'n bosib, a mae'n bosib trwy ni gredu ac ymddiried a rhoi ein ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, dyn ni'n dymuno, dy fod ti'n gweithredu a sgweld i fod yn dda yn ein calonau ni. Dydym yn ddigon i ni feddwl am y pethau yma, ond bod ni yn teimlo nhw yn ddwfn yn ein calonau ni, fel bod ni'n gallu deud efo John Wesley, my heart was strangely warmed. Felly derbyn nawr yn diolch yn enw Iesu Grist. Amen. Gewn ni droi at remyn ola. Oedd Hywel yn deud, ai hwn ydy'r emyn ola? Chos fel arfer, dyn ni'n canu hwn cyn i rywun bregethu. Arglwydd sydd y llyfara di wrth i'n geisio baras y sanctaidd air. Ond oedd y trydydd llinell yn dod un sylwi. Planar gwir yn ein clonau'n ddwfn. Planar gwir yn ein colonnau'n ddwfn. Nid i fyny fama, ond yn ein colonnau ni. Traws newidiau ni ar dylelw, ond mae'r traws newid yna yn digwydd yn ein colonnau ni wrth i ni drystio yn yr arglwydd. Felly, newn ni ganu'r emyn yma, diolch yn fawr iawn.
Dyna yw'n dymuniad ni o ddiwyntad. I ni gerdded law yn llaw gyda ti. Helpa ni wneud hynny os gweld ei fod yn dda, wrth i ni roi ein colonnau, wrth i ni roi ein dymuniadau, wrth i ni roi ein serch i gyd arna ti o Dduw. A bod ni'n ceisio wrth i ni daddoli di yn ein colonnau yn wir. A bydd y ddoliad yna yn cael ei ddangos i eraill. A bydden nhw hefyd trwy dy ras di yn dod i gredu yn yr un Duw sanctaidd yma. Diolch i ti am dy sancteiddrwydd a dy fod ni'n gallu daddoli di am hynny. Felly, dyn ni rho'n diolch nawr i ti yn enw Iesu Grist. Amen.